tiko na veika bula, e vakaraitaka tiko ena kena viavia vakilai toka na cagi ena nodatou koro turaga ena siga vinaka edaidai. Ia sa vakanuinui vinaka levu na kena sa tomani tiko na qaravi ni itavi, noda veidela ni yavu tabu ena noda vanua, sa vakayadrani vei kemuni ena mataka nikua, bau tale ga kina ena veivanua ni cakacaka. Sema tiko mai, sa rairai vakacagau sara tiko beka na qaravi itavi ena siga vinaka edaidai. Matadredredre tiko vei ira na gole yani ena vuku ni kena gadrevi na nomuni veivuke, na vuku ni nomuni veiqaravi. Solia na kena taucoko, solia kina na nomu dina, bau sara tale ga kina kei na veiqaravi e rawa ni ra na qai lesu, qai nodra italanoa lesu tu na valenivolavola ya sa duatani na cecere ni kena veiqaravi. Ia koya gona ya vei kemuni na dau vo tiko mai, da rogoca mada na nodaru serekali namaki mai ciqomi rawa tiko ena mataka nikua. Qo na kena vola mai o S Dakuna. Moce mada, noqu yaca Amelia Vakatale. Davui ni lolosi au uvuca saka niu sa rui mosita. Mai boto ni utoqu e tawa guilecavi dredre dina. Ni veika ca kei na veika vinaka e dau tu na kena siga. Moce mada noqu yaca i Vakatale Amelia. Ki na vuravura ni yali au vakayayamo kina waili. E kavoro voli na yaloqu ena nodaru mai veitawasei. Ni ko sa isosomi tu nei rau na qase, sobo nanumi iko noqu nei. Ko sa biuti au tu mai, lei yaca, meu qai ravi li vei cei. Sobo na lolosi qoka meu corita vakavosa. E rau veiganeni dina sara ga o tamaqu kei na noqu yaca sa leqa qoka. Ka sa mai sosomi tu nei rau na qase vei keitou na vugona. Liga ni veisusu e taucoko tu kei na nona dauloloma. Ena loma ni vuvale vakaveitacini eratou lewe lima. O tamaqu i sevu ni takali ena 219. Ni sa leqa mada na tinaqu au luvuci ni mosita, kau mai susugi e